Amasapen in hiche video hin ve jouse nabonchauvin kajana, Christa jal a kajana salam kahin bol uve. Tu hi vannoi leiset ivet le ni nunung lam ahi mong mong tai itiuvin, Pakai hung kitna ding chu anai mong mong tai jong itiuvin ale. Ahile, tunia jong iga kidoh kit diuva kadeisah khat aume. Christian jouse Pathen lenggam lut thei ding hinam? Lut thei lou ding ahi ti hi mi jouse ahilouleh mi tampin isei thei uve. Ahivangin, koitobang ho chu Pathen lenggam lut thei ding ham akiti teng mi jouse lunggel akibang ji tapoi. Bible a kisei banga chu mihem lunggel toh Pathen lunggel kibang lou ahi. Pathen lenggam a chu koitobang ho lut thei ding ham akiti teng Pakai Jesu thusei ho bou igel thupi diu ahi. John bung 8 chang 34, 35 a khun Pakai Jesun hitin asei e. Kichen tah a kaseipeh nahiuve. Koi hile achonse a chu chonsetna kihensoh ahi. Soh chu tonsot in a acheng pon, chapa vang acheng jinge. Matthew bung 7 chang 21na kona 23 a jong hitin asei kit e. Pakai, Pakai, eiti chan chu vana lenggam lut ding ahipoi, vana um kapa deilam bol a bou lut ding ahi. Hiche nikho chule mi tamtah ahung uva, Pakai, Pakai, keiho namin a gaothu seisa, thilha nodohsa chule thil kidang bolsa kahi lou u ham ati diu ahi. Chuteng ajah uva aphong tah a, Vo dan dihlou bolte, kakoma konin potdoh loiyin, nangho kahekha hih hel ui, kati ding ahi, ati. Hoitah a ivet a ahile, Pakai mina gaothu seithei mi um am? Aum tai na, aum e. Pakai min pana thilha nodoh thei mi um am? Aum tai, aum e na. Pakai min pana thil kidang le melchihna kidang bol thei mi um am? Aum e. Amaho khu abang pastor jong ahin, evangelist jong ahin, reverend jong ahin, adang dang jong chu aum tai na, mi tamtah um ta chu. Amaho khu mi jouse vetjui thei tah ahi, ahitauve. Ahivanga amaho tobang jong chu Pakai Jesun achai nikho a, dan dihlou bolte, kakoma konin potdoh loiyin, nangho kahekha hih hel ui, tia hi kanodoh ding ahi, ati ta chu na. Hiche video hin ngai ahilouleh ahin ve ho jouse koma kadoh nom chu. Tuilutna, number one. Tuilutna pengthah, tuilutna pengthah jouse chu vangam lut thei ding ham? Pakai Jesun ipi ti asei ham? Hitia chu asei ham? Ahilouleh iti lamdol a asei ham? Hichu question number one ahi na. Tuilutna pengthah jouse chu vangam mo lut thei jeng ding ham? Hichu number one ahin, number two na chu ahile, ipi jeh a Pakai Jesun ama min pana thilha nodoh thei, thil kidang bol thei, gaothu sei thei ho chu kanodoh ding ahi tia asei jeng ham? Ipi asuhkhel u ham amaho hin? Hichu ahin na. Ahile, question thumna ahi, Pakai Jesun asei, vana Pathen deilam bolpa bou lut ding ahi ati chu. Vana Pathen deilam chu ipi ham? Ipi ti ikhol diu ham? Ipi ti ihetdoh diu ham? Hiche ho hi Pakai hung kit ding dan, ni nunung lama Pakai hung kit ding dan kiti ho toh hin kigui jop ahin, kigui jop ahin, ihet lou uva khoh tah khat ahin na. Phat inei uva, ihet nom uva, ikhol nom uva ahile, hiche video description a hi WhatsApp link kahin koi ding ahin, hilai a khun hin join uvin lang, ina kijahmat toto thei u ahitai. Chuchu tunia dinga video hin kisem chan chu ahitai. Mangpha ule.